iporãitépe che ime jeýma ñandivekuéra ko árape ña continuami hag̃ua jajepy'amongeta ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko árape ñakonsideráta ñandiveka ko capítulo 31 versículos 17 al 21. Upépe omombe'u ñandéve la Jacob osẽramo guare la Arángui, Padán Aram, Padán Aram héra la lugar oĩhague, upégui ha'e osẽ ha oho Canaánpe. He'i péicha ñandéve ko versículo 17 al 21 del capítulo 31. Jacob opu'ã ha ohupi ikaméllo ári hembirekokuéra imembykuérare ha ogueraha Canaánpe. Hymbakuéra ha umi mba'eta ombyatyva'ekue Padán-Árampe. Labán oho ra'e oñapĩvo ijovechakuéra ha Raquel omonda tupãgua'u ra'ãnga kuéra itúva rógagui. Ha oiko Labán oguereko peteĩ ídolo, peteĩ imáhen, peteĩ ta'anga ha upéva tupãgua'u ra'ãnga omonda la itúvagui. Jacob katu osẽ upégui ñemiháme, he'i'ỹre mba'eve Labán araméope. Ohupi opa mba'e oguerekóva ha osẽ pya'e porã. Ohasa ysyry guasu Éufrates mboypýri ha oho yvyty Galaad gotyo. Ko'ág̃a la itristevéva la ojehúva chupekuéra. Ko'ág̃a ni isuégui ndojedespedíri. Ha Labán oho aja oñapĩ la ijovecha ótro ládo, tres día de kamíno oho mombyry voi ha'e oĩ kuri la oĩ haguégui la Jacob ha la ifamiliakuéra. Ha ko'ág̃a Lea ndojedespedíri la itúvagui, ni isýgui, ni la nietokuéra ndojedespedíri la aguélogui. Ha péicha hetave vése ko yvyape'ái ñamohu'ã vai la ñande rekove. Mba'éicha rupi ojehu ko'ã ko'ã mba'e? Pórke Labán openságui ijupe g̃uarã. Itristeténgo a vése la hénte itaryryirekóva omanóramongo, he'i ijapytu'úma katu péina chugui, he'i a vése la hénte. Itristeténgo la umícha oñepensa ñanderehe ajépa. Ko'ápe Jacob ha la hembirekokuéra ha ita'yrakuéra, ha'e ko cuatro esposa ha doce hijo y una hija. Ha heta mba'e oreko la ovecha, camello, burro, de todo un pócoma oreko. Ha oñemongu'epaite umíare ha oñepyrũ ojevy la ijyvytee, la Ñandejára he'ihaguépe chupe upépe ha'e ojapotaha chugui peteĩ tetã tuicháva. Ha upéva upe tapéi ha'e oipykúivo, ndaha'éi avei la oho porãmbaite hague chupe, pórke ha'e ndojapói rei heta mba'e hendápe Ñandejára oipotaháicha. Así ke, ñandékena che angirũ ojejapónteve Ñandejára oipotaháicha las kósa. Ko Ñandejára Ñe'ẽngo oĩ ñandéve ko'ã istória taoicha ñande ani jarrepeti la mísma situasión sino ke ñañeha'ã jajapóve Ñandejára oipotaháicha. Jaguatákena ko árape ijykére ñañeha'ãmba jajapo pe ha'e ojerureháicha nde opaite mba'e. Ñandejára ta nde rohasa ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.